Al-ududiyya wa ghayra hudud. Wo le ye a tinna bankoo Qur'aanoo ye zikiroo ke a la siiɲaa 17. Ka wo kuu baa, ka taa fo siiɲaa 18. Al-mawadi, feŋo miŋ bee londoo ye a loŋ bankoo kono, a taata kaaɲaŋ siiɲaa 18. Bankoo niŋ i ye a biitee, n ka miŋ fo i ye, feŋ fasoŋ 18 le ka tuma. Wo feŋ fasoŋ 18 ka miŋ wuluu, wo le siyaata Serekunda niŋ Gambiya. Banku bii kiliŋo. Min turabi. Wo le ye a tinna n ko musilimoolu ye karaŋo ke, bari ye londoo fanaŋ ɲini. Karaŋo ke miŋ tambita i ye a safee, londoo ɲini ka bo bii ka taa. Kana londoo murundi kooma, londoo ka taa ɲaato. N ka a kuwo le fo i ye teŋ. A ko i ye min turabin, wo mu jumaa le ti? Adama alayhi salam. Bulaŋ na hadamadiŋo niŋ a be dadaa kaŋ a baa konoo kono, a la alhaala foloo ka taa fo janniŋ a bi taa fo wiki 7 jaŋo ti, 7 week. Wiki 7 jaŋo, a niŋ daafeŋo bee le ka muru. Niŋ i ye a je ko ɲee, niŋ i ye a je ko dirimoo, niŋ i ye a je ko samoo, niŋ i ye a je ko hani feŋo bee le ka muru. A baa konoo kono wiki 7 jaŋo. Haa. Kana kaawa, parce que ɲiŋ londoolu n ka i koora teŋ doroŋ. Bari niŋ i saata kuŋo te a moyi la noo fo niŋ a ɲininta. Londoo kana soŋ i ka a moyi tuloo la, i maŋ a duuma loŋ. Kana soŋ a la. N ka a fo teŋ ne doroŋ, pour moolu ye jusoo soto i fanaŋ ye taa a ɲini. Bari n na diyaamoo te a tinna la i si a moyi. A ko n ye khalaqakum, a ye ali daa min turabin, a ye jumaa le daa bankoo la? Adama alayhi salam, a naata ntolu daa min sulalatin min ma'in mahin. Wo feŋo la siloo bota meŋ bala, bankoo bala loŋ. Kodi, niŋ i ko bankoo, madda fula le be a kono, organic aniŋ inorganic. Organic wo loŋ keɲoo ti, banku kesoolu minnu be a kono. Hani weeroo faŋo be bankoo kono. Weeroo, i ka ɲiŋ weeroo miŋ je teŋ, a be bota bankoo le bala, fo keɲoo teŋ. A be bankoo le kono. Kono feŋ wo feŋ na siloo bota muŋ to bankoo, fossils, feŋ wo feŋ miŋ ka jani, a ka dimbaa bondi, a bota bankoo le kono. Wo le ye a tinna Ibliisa la jaahiliyaa naata jaŋ ne. Ana khayrun minhu. A ko khalaqtani min nar, buka soto noo niŋ ardoo maŋ soto. I buka naa soto noo niŋ ardoo maŋ soto, turab, a buka ke noo. M maŋ a loŋ fo i ye a moyi. I maŋ a je niŋ hadamadiŋo faata, miŋ bota bankoo bala, a ka muruŋ bankoo la. Miŋ maŋ bo bankoo bala, wo ka taa taa dulaa le. Fo buka ke? Wo le ye a tinna a ko n ye ko min turabin, ka bo bankoo to. A ko summa, jaŋ a ye tartiiboo ke summa le ti, a maŋ a ke fa ti, a maŋ a ke wa ti. Muŋ ne ye a saabu? A ka darajoolu le fo i ye tartiba rutabi. Darajoolu be kaawakuyaariŋ ɲoŋ na ɲaamiŋ. Niŋ i ko i bota bankoo le kala, wo kaawakuyaata de. Yala wo le kaawakuyaata bee ti. Kaatu ite nene maŋ a je de hadamadiŋo, hadamadiŋ doo ye bankoo taa ye moo le daa jee. Fo i nene ye wo je le? Woto wo kaawakuyaata de. Wo le ye a tinna a ye a foloo muŋ ne bala, a ye a foloo al-aghrab ila al-gharib. Miŋ kaawakuyaata bee ti, a ye a foloo wo le la, ka taa santo damaŋ damaŋ kaŋ. I ka a fo ɲiŋ ne tartibu rutab. Niŋ a ko i ye ko naa foloo bankoo la, luŋo miŋ i be Adama dadaa la, i te jee. Ite maŋ wo je kodi. A ko i ye koteŋ. A ko i ye summa, wo koolaa, min nutfatin, naata a dadaa jiyo la, jiyo miŋ ye a loŋ ko maniyo be wo le kono, i ka a fo a ye ko Allahu akbar, i ka a fo a ye ko semen, SEMEN. Ntolu ka a kili maniyu. A ye a toolaa nutfa. Araabu kaŋo to niŋ i ko natafa al-ma'a bi ma'na sala bi tadaffuq. Wo le mu jiyo ka boŋ damaŋ damaŋ. Niŋ i ko Araabu kaŋo to nutfatan, jiyo miŋ bonta, a ko i ye min ma'in dafiqin bi ma'na madfuqin. Jiyo miŋ ye a loŋ ko, n ko foloo to lonnaalu, balaaga niŋ nahawu lonnaalu, i ko n ye ko, min ma'in dafiqin, i ko jaŋ dafiqin bi ma'na madfuqin, ismul maf'ul. N ko barakallahu fikum, Alamaa Ala ye barakoo ke ali la londoo la. Bari n ko bii ntolu te a kili la wo ɲaama. Ntolu sonta le ko bii min ma'in dafiqin, a ka a faŋ samba kaatu kuraŋo le be a bala. A feɲoo le ka a samba. Allahu akbar. Londoo ka ɲanta yiriwaa la le, a kana tu wo ɲaama. Niŋ i ye Qur'aanoo karaŋ, i ka a fo i ye le ko min ma'in dafiqin. Araabu kaŋo to dafiqin sighatu ismul fa'il bi ma'na ismul maf'ul. N ko tooɲaa loŋ nahawoo to, bari londoo to n ko a sahata le dafiqin, kaatu a ka a faŋ samba automatique. Maniyo le ka wo, ka a faŋo samba. N ko maniyo, niŋ n ko n be a dookuu ɲaa fo la jaŋ, n be mee la baake, bari n batu na tambi ma. N ko min nutfatin, nutfa naata Qur'aanoo kono siiɲaa 12. Maniyyu naata Qur'aanoo kono siiɲaa saba. Alaqatan naata Qur'aanoo kono siiɲaa wooro. Ɲolu kiliŋ wo kiliŋ mu bundaa le to, bari biriŋ a ko maniyyin, muŋ ne ye a tinna a ko i ye ko min nutfatin, a maŋ a fo i ye ko min maniyyin idha tumna. A ye a naati jee siiɲaa saba, fo nte? A ye a naati jee Suratul Waqi'a, a ye a naati jee Qiyama, aniŋ suura jumaa koteŋ? Waqi'a, Qiyama, aniŋ jumaa, aniŋ Wan Najm. A ye a naati jee siiɲaa saba. A ko ɲaadii, wa annahu khalaqa az-zawjayni adh-dhakara wal untha min nutfatin idha, woto niŋ a je ko an-nutfa niŋ maniyo maŋ ke. Fo i kiliyaata le. A ko i ye min nutfatin idha, tuma jumaa niŋ a yelemata ka ke maniyo ti. Allahu akbar. Maniyo le ka bo nutfa bala. Wo le ye a tinna nutfa ka bo miŋ ne bala, i ka a fo a ye ko seminal vesicle. Semen aniŋ seminal vesicle aniŋ prostate gland. I bee ka dookuwo le. I bee ka jiyo le. Wo jiyo miŋ ye a loŋ ko n ka miŋ kili seminal, al-ma'u natifa, wo le jiyo miŋ ka tondi, niŋ i ye a jiyo taa, i ye a talaŋ talaŋ, 60% mu maniyo le, bari 40% maŋ ke maniyo. 40% maniyo ka baluu wo le la, wo 40% wo kono maniyo fanaŋ ka neŋ wo le kono, wo 40% maniyo taa dulaa jiyo fanaŋ ka jambandi wo le la ka kuu, ka seneyaa. Ɲiŋ kamma la maniyo kana muta, a si bori a ye futa kiloo. Subhanallah, ahsanul khaliqin. M maŋ a loŋ fo ali ka ɲiŋ kumoo moyi. Ali naŋ duuru kotoba n na londoo ɲini, karaŋo kaaɲanta. Ali naa kati n na karaŋo la londoo ɲini. Ali naa. Ɲiŋ ko m be meŋ na jaŋ a te baŋ na. Wo le ye a tinna ɲiŋ seminal vesicle, wo le mu muŋ ti, a ka bo muŋ to le, bari miŋ ne ka a dadaa, n ko a be ka bo dulaa to, kunkeŋo ye duu ma hypothalamus. Wo ka yaamaroo ke GnRH le la. Wo GnRH ka taa FSH le dadaa. Wo FSH fanaŋ ka yaamaroo ke, feŋ ne ka dadaa, wo ka yaamaroo ke testosterone, wo le ka ke yaamarilaa ti puru ka maniyo dadaa. Maniyo wo le ka ke feŋo ti miŋ ye a loŋ ko a feɲamaa loŋ, a tumbumaa loŋ, a ka neŋ, naafoo be a la, kuŋo be a la, teema be a la, feɲoo be a la. Wo feɲoo le ka a samba ka taa, ka kiloo jambandi, kiloo miŋ ka bo kari wo kari, musoo ka kiloo bo a la kari dendeŋ fuloolu. A ka taa jambandi fallopian tube le. Niŋ a ye a jambandi fanaŋ, wo kiloo fanaŋ, a ka feŋ ne fayi nuclear, wo lemu i ka miŋ kili secondary oocyte. Kaatu n na kaŋo a ti jee, fo n si a buwandi kaŋo la, a maŋ diyaa n ye teŋ. Ate n na kaŋo la, bari fo n si a buwandi kaŋo la. Ɲiŋ kamma la, niŋ ali taa kitaaboo kaŋ, ali fanaŋ si a suutee. Wuluuɲaŋo fanaŋ teŋ, wuluuɲaŋo a maŋ futa wo la foloo, a ka futa wo la waatoo miŋ na, i ka a kili blastocyst. Wo tumoo a keta alaqa ti, a denta wuluuɲaŋo la, wo waatoo jee bee dadaata, niŋ a maŋ deŋ wuluuɲaŋo la, wo le ka a tinna musoo ka kari jee ke. Niŋ kiloo jambandita, a maŋ deŋ wuluuɲaŋo la, yeloolu miŋ be wuluuɲaŋo kono puru kiloo be baluu la miŋ na, wo yeloolu miŋ be faariŋ yeloo la tep aniŋ domoroo, niŋ kiloo maŋ jambandi, wo le ka teyi, niŋ a teyita uruqu dam, wo le ka ke musoo la kari jee. Musilimoo le londoo ɲini, ali naa. So, maniyo ɲiŋ ka baluu nutfa le kono. Haa, nutfa niŋ jiyo kono a ka baluu wo le. Nutfa niŋ i ye a taa, i ye a juruma 60%, 60% maniyo, 40% jiyo loŋ. Wo jiyo la dookuwo n ko a ka miŋ ne ke, ate le ka maniyo simbindi kiliŋ, coagulation. Ate le ka maniyo balundi, wo lemu nourishment. Hani kiliŋ wo jiyo fanaŋ kono kaakuu baa, feŋolu le bi jee, n naata a fo i be kaakuuyaa la baake. Wo feŋolu kono feŋ ne bi jee, i ka a fo a ye ko fructose, sukuroo be a kono. Wo mani jiyo kono sukuroo bi jee. I ye a loŋ ko hadamadiŋo kunkeŋo ka taama niŋ sukuroo le. Wo maniyo kono, wo nutfa kono sukuroo bi jee, fructose. Wo sukuroo wo le ka kandoo, wo le mu petroloo ti miŋ ka masiŋo taamandi, maniyo ka baluu miŋ na puru ka futa. Kiliŋ, wo kono miŋ ne bi jee amino acid, wo amino acid fanaŋ wo le ka taamandiroo ke, ka feŋolu domoroo dadaa maniyo a be baluu la miŋ. Allahu akbar. M maŋ a loŋ fo i ka ɲiŋ kumoo moyi. Wo kono fanaŋ miŋ warata fo wo bee ti chemicaloo doo bi jee, i ka a fo a ye ko la ilaha illallah. I ka a fo a ye ko a too fele ɲiŋ, a too bota n kono. Ate la dookuwo mu miŋ ne ti, a ka bo fasoolu le bala. Ɲiŋ kamma la maniyo bi taa daa wo daa, a ka feŋ ne fayi wolu kaŋ, wolu la dookuwo ye a bee break, wo le ye yelema maniyo be taama la. Hadamadiŋo niŋ i taata i ye a je ko hadamadiŋo la maniyo ka taa kiloo jambandi ɲaamiŋ, i ye a je kuwo miŋ ka ke woto, i ka soŋ ne ko la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. Woto niŋ a tara tubaabu kundaa, i ɲaa be lonnaa baalu la, ite ye a miira wolu maŋ a fo ite tuloo kono ko ashhadu an la ilaha illallah, kana i la kaafiriyaa fo, i bula jee, i la kuu ti jee. Moo wo moo be londoo be dinka kaŋ hadamadiŋo la londoo to, i ka a loŋ ne ko Ala lemu tooɲaa ti. Hani i ye a loŋ ne ko science miŋ be duniyaa bii, science ye a sabatindi le ko Ala sotota. Wo le ye a tinna misilimoo le londoo ɲiniŋ, kana tu siiriŋ teŋ, ali naa taa. Ɲiŋ mu damandiŋ ne ti ka a jusoo bondi, ali taa bukundi. Ana. Wa i ka a fo kemikaloo miŋ ye, la ilaha illallah, yani prostaglandin. Prostaglandin, ate mu doo, ate kemikaloo loŋ. Prostaglandin, hormones loŋ, a ka fayi fasoolu kaŋ. Faso wo faso ka a be maniyoo muta la doroŋ, a si a fayi ka ate yelemandi la doo. Ka munta ko soojaaroo le be kantaroo. Ana. I ka a fo a ye prostaglandin. A ka ko summa ko min nutfatin, a bota maniyoo bala, n ko muŋ to manii jiyo loŋ. Bari n ko ɲiŋ manii jiyo, 60% mu maniyoo le ti, kaatu maniyoo ka munta le ko toonoo kuŋo be a la. Wo kuŋo i ka a fo wo le acrosome. N ko wo kuŋo kono miŋ ne bi jee enzymes. Wo enzymes wolu le ka a tinna ate maniyoo ka taa ka baluu a la. N ko a kuŋo kaŋ fo a la taamanseeroo, fo a koyita, a sutiyaata, a jamfata, a kuntiɲoo siyaata, a be a kuŋo le to. N ko a teemoo kono i ka a fo miŋ ye mitochondria, a la domoroo be wo le to. Ɲiŋ kamma la a la fuel, masiŋo miŋ ka a samba. N ko a feɲoo wo loŋ a la propeller ti miŋ ka a samba ka taa kiloo jambandi. Ɲiŋ mu damandiŋ ne ti jamaa kono miŋ Qur'aanoo ka. A bee ka bo kewo le bala fo. A bee ka bo kee le bala, wo le ye a tinna a ko i ko, wa annahu khalaqa zawjayni, a ye noonoo fula dadaa, wo lemu jumaa ti? Azzakara wal unsa. A ye i dadaa ka bo miŋ ne bala, min nutfatin, jiyo, idha tumna, wo ka bo musoo le bala fo kee. Maniyoo ka bo kee le bala, bari nutfa ka bo i bee le. Allahu akbar, Qur'aanoo loŋ kitaaboo ti. A ko n ye ko summa ay tartibu rutabi min alaqatin, ka a bondi kunturoo bala, alaqa. Niŋ i ko alaqatin, niŋ ŋa kitaaboolu juubee, aniŋ translationoolu, sako Ali Yusuf la translation, m be a tara la jee a ka a kili blood, doolu be a kili blood clot, doolu be a kili leech, doolu be a kili a blood bundle, bari koto jamaa le be a la. Bari alaqa tambita wo ti le. Alaqa kotoo mu meŋ ti hadamadiŋo niŋ kiloo jambandita. Tili wooronjaŋo, wo le ye a tinna hadamadiŋo maniyoo, ate a buka baluu noo musoo kono miŋ tambita 24 hours. Musoo niŋ a ye kiloo bondi, a ɲanta jambandi la le janniŋ 24 hours be baŋ na. Wo le ye a tinna niŋ kiloo bota 6 hours ka taa 7 hours, kiloolu ka jambandi wo le. Kiloo buka tambi 2 hours la, a maŋ jambandi. Niŋ a jambandita, niŋ a be bori kaŋ, Allahu akbar. Kiloo niŋ a be musoo la dendaŋo la, a bi taa wuluuɲaŋo kono. A juubee de. Feŋ ne ye a muruŋ muruŋ ɲiŋ kamma la a kana wara, niŋ a warata a be musoo la kara dendaŋo teyi la. Wo le ye a tinna niŋ a bi taa kaŋ, niŋ maniyoo ye a jambandi, a ka taa le fo tili wooronjaŋo. Niŋ a futata wo to, a la wo muuraraŋo, a ka wo teyi le, niŋ a ye a teyi, a ka taa de musoo la wuluuɲaŋo bala, wo le ye a tinna i ye a toolaa alaqa, niŋ i taata biological science, i ka a fo wo le blastocyst. Kaatu wo waatoo a keta miŋ ne ti, a ka munta le ko kupee, niŋ i ye a kono juubee microscope o koto, i ka a je ko kupendiŋo miŋ be a kono, a taata le fo million, wo kupendiŋo a ka talaa bundaa saba le ti, kunkeŋo ka bo wo le to, koosuroo ka bo wo le to, konoo ka bo wo le to, niijee ka bo wo le to. Wo le ye a tinna Qur'aanoo ko, wa khalaqakum fi dhulumatin thalath. Fo wo nte mu. A ko n ye min alaqatin, ka bo yeloo bala miŋ be dendiŋ. I ye a je ɲiŋ aayoo faŋo min alaqatin, a ye londi doo le dii moolu la bii, m maŋ a fo kunuŋ, miŋ hadamadiŋo si kaakuyaa baake. Niŋ i ye Suratul Iqra karaŋ, a ko i ye ko, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Hadamadiŋo biriŋ a be dadaa kaŋ a baa konoo kono a be dendiŋ. Muŋ na n ko a too ye a ke alaqa ti, yele kunturoo. Yeloo be miŋ kono, cells olu be a kono, a ball full of cells. Kodi, n ko i ye a toolaa miŋ ne la alaqa, kaatu a ka deŋ wuluuɲaŋo bala. Hadamadiŋo niŋ a maŋ deŋ wuluuɲaŋo bala, a ka faa le, a be funti la le. Woto hadamadiŋo maadaama a dadaa waatoo a ka deŋ, woto niŋ a dadaata, niŋ a funtita a ɲanta deŋ na. Woto a be deŋ na jumaa le la? A be deŋ na a maarii le la, Allahu subhanahu wa ta'ala, niŋ wo nte a te baluu la noo duniyaa. M maŋ a loŋ fo ali ye a moyi. Biriŋ a dadaa waatoo, a ka deŋ. A ko min alaqatin, a ko summa, a moyi de, a ko yukhrijukum, a si naa ali funtindi. A maŋ a fo i ye ko, a moyi de, yukhrijukum, wo le ye a tinna summa sabila yassarahu. Tafsiroolu minnu naata nuŋ, wo jamaa wo le be i bulu. Summa sabila, siloo, yassarahu, a ye a soonandi a ye. Qur'aanoo buka diŋo la funtoo baa kono, a buka a too kili sabil la. A maŋ beteyaa. Qur'aanoo la kaŋo tambita wo ti le. Feŋo miŋ ka funti damaŋ damaŋ, i ka wo le kili khuruj. Feŋo miŋ ka duŋ damaŋ damaŋ, i ka wo le kili addukhul. Kalimatu sabil, a kotoo mu miŋ ti as-sabila, siloo miŋ warata bee ka duŋ jee, a maŋ jari moo ye moo maakoyi niŋ a be funti la. Musoo duŋ buka wuluu noo fo niŋ i be a maakoyi. Wo maŋ ke tooɲaa. Wo le ye a tinna Ala A ko n ye summa, wo koolaa, yukhrijukum, a naata ka ali funtindi. A maŋ a fo akhrajakum de, a ko yukhrijukum. A be ali funtindi la kaatu, a ka a fo le ko niŋ neemoo be continue kaŋ ne luŋ wo luŋ, musoolu be wuluu kaŋ. Wo maŋ ke tooɲaa ti baŋ? Bari biriŋ a be a dantee kaŋ luŋ foloo miŋ a ye n bondi, a ko akhrajakum min butuni ummahatikum. Fi'lul madi. Bari jaŋ a ko ɲaadi, yukhrijukum, fi'lul mudari al mustamir. Kaatu kuu loŋ miŋ be continue kaŋ luŋ wo luŋ. A ko n ye yukhrijukum, ka ali funtindi tiflan, ali dindimmaalu. Hala kawnikum tiflan, ali dindimmaalu, ka ali bondi wo la. Kawakuu baa, Qur'aanoo wo ka ɲiiɲaa te juubee, kawakuwo danta jee le to. Qur'aanoo juubee a ka naa miŋ fo, a ko yukhrijukum tiflan, kum mu m bee le ti. Moo be duniyaa miŋ keebaariŋo naata jaŋ baŋ? Hani Isa dindimmaa le naata jaŋ, alayhi salam. Koni, a ko yukhrijukum, ali bee, tiflan, ali dindimmaa. Niŋ dindimmaa naata n ti jaŋ nuŋ wo to koni, maadaama dindimmaa naata n keebaayaata, wo to n ɲanta faa la le, n ɲanta taa la ka wuli dindiŋ koteŋ. Wo lom la adamul wujud wal wujud wala wujud. Ko ndem, ali na jaŋ kawakuwo juubee baŋ. Kalimatu tifl, Qur'aanoo niŋ hadamadiŋo wuluuta, kabiriŋ a wuluuta luŋo miŋ, ka taa fo janniŋ a be faa la, alhaala naani le be a la miŋ a ka tambi miŋ. Wo le ye a tinna Qur'aanoo dindiŋo faŋo too a ye a dii la siijaa naani le. Wo be muntoo le, niŋ i ye Suuratul Hajji karaŋ siiɲaa kiliŋ, i ye naa niŋ Suuratu Ghafir siiɲaa kiliŋ, i ye taa Suuratu Nuur, a ye a too kili tiflu la jee, a ye a too kili atfal la jee. Aaya 31, aniŋ aaya 59. Suuratul Nuur. A ye a kili mufradoo la, a ye a kili jam'oo la. Muŋ ne ye wo saabu? Yukhrijukum tiflan. Kaatu nakira loŋ tifloo ti, jinsoo loŋ. Wo to a ka a fo le ko dindiŋolu bee duniyaa bee moo kiliŋo le. Dindiŋo, duniyaa dindiŋo bee moo siifaa kiliŋo le. Bari niŋ i naata Suuratu Nuur, aaya 59, a ye miŋ ne fo i ye. A ko, waliyasta'dhini alladhina, a ko hani, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. A ko, wa idha balagha al-atfalu al-hulma. Allahu akbar. Idha balagha al-atfalu minkumu al-hulma falyasta'dhinu kama ista'dhana alladhina min qablihim wa kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi wallahu alimun hakim. A maŋ ɲiŋ ne fo i ye baŋ? Bari a juubee baŋ, wo Suuratu Nuuru kiliŋo a ye miŋ fo i ye dindiŋo la kuwo to. A ko i ye ko, wa tiflu alladhina lam yadhharu ala awrati nisa. Wa tiflu, lafzo mufradoo loŋ fo jamu? Alladhina mu jam'oo le ti fo mufrad? Wo le ye a tinna lafzu tiflu mu ismu jinsi le ti. Alladhina mu ismul mawsul le ti, jam'oo loŋ. Muŋ ne ye a tinna a ye a ke jam'oo ti, a ye a ke mufradoo ti? Niŋ a ko i ye ko tiflu mufrad, dindiŋo bee ka wuluu ɲaa kiliŋo le ke, dindiŋo bee dindiŋ. Daa wo daa. I maŋ a je, wo le ye a tinna biriŋ dindiŋolu taata i keta muŋ ti, keebaayaata, a ye i bondi mufradoo to, a ye a ke jam'oo ti. A ye a ke muntoo le. Wo le ye a tinna a ko, falyasta'dhinu walladhina, Suuratu Nuur, aaya 60, wa idha balagha minkumul atfal, a ye a ke jam'oo ti. Kaatu muŋ ne mu, i tambita buluugoo la. Buluugoo, hadamadiŋo, dindiŋolu la ke baalikoo ti, a buka ke waati kiliŋ. Wo le ye a tinna moolu minnu be baluuriŋ nenoo kono, aniŋ minnu be kandoo kono, minnu ka kaanoo domo, minnu ka maanoo domo, minnu ka makaroonoo domo, minnu ka suboo domo, minnu ka keekee domo, hadamadiŋolu la baalikuyaa ka fata le i la domoroo niŋ i la baluu dulaa kamma. M maŋ a loŋ fo i ye ɲiŋ kumoo moyi. Wo le la niŋ hadamadiŋo wuluuta, kabiriŋ a la tili foloo miŋ a wuluuta ka taa fo kari 12, ɲiŋ ne mu a la baluuɲaa foloo. Kabiriŋ a wuluuta luŋo miŋ na fo kari 12, wo mu jelu le ti? Saŋo 10 baŋ? Ka bo kari 13, wo loŋ saŋ 1 aniŋ kari 1, ka taa fo waati jumaa? Ka taa fo sanji 12 walla sanji 13, wo mu alhaala fulanjaŋo. Ka bo sanji 12 walla sanji 13, ka taa fo sanji 16 walla sanji 17, musoo, niŋ musoo la baalikuyaa sanji 16, niŋ kee loŋ sanji 17, wo mu hadamadiŋo la alhaala doo. Ka bo sanji 17, m maŋ saba le fo baŋ? Sanji 17 ka taa sanji 21, hadamadiŋo keta murahiq, wo tuma a baalikuyaa. A maŋ naani soto baŋ? N ko Qur'aanoo ye dindiŋo toolaa siiɲaa jelu? Siiɲaa naani. Marhala naani le be. Wo le ye a tinna a bi naa miŋ daa la jee, a bi naa fo la a be ke la keebaa kotoo le. Wo ka foloo sanji jumaa? Summa balagha arba'ina, niŋ moo ye sanji 40 sii, i ka lafaa, i ka naasi le, i buka lafaa. Ko Qur'aanoo ka a fo sabi. ka a fo i ye walad, a ka a fo i ye gulam, a ka a fo i ye tifl, fo i bata a fo la ɲaa. Martaba le. Martaba le be ɲiŋ to, niŋ i lafita wo martaba bee loŋ na, Suratul Yusuf karaŋ ba kende. Yusuf biriŋ a ka a fo a ye ko nte ye nooloolu le je, yani, inni ra'aytu ahada ashara kawkaba, fo a ye a kili ɲaadii le? Bunayya, dindiŋ bereŋ baa, a maŋ tambi sanji 9 la. Biriŋ a taata fo labaŋo, i ye a je, i ye a fayi koloŋ kono, biriŋ i ye a bondi, i ye a too kili mine la? Ya bushra hadha gulamun. Bari biriŋ a taata musoo yaa, a be siiriŋ jee, a ko, turawidu an fataha. Wo to a juubee de, Allahu akbar. Qur'aanoo loŋ kitaaboo ti. Suratu Yusuf, moo wo moo maŋ a loŋ, i maŋ Qur'aanoo loŋ. A ye feŋo bee le fo. Taa, a maŋ jarifa dictionary taa la, ŋa taa. I ye kumoo je. Wo le ye a tinna Suratu Yusuf, a ye feŋo bee le fo. A ko n ye ko, summa yukhrijukum, a naata ali funtindi tiflan, dindiŋo ti. A ko summa, wo koolaa, summa jee feŋ ne be maamoriŋ jee de. Summa tabquna, ali be tu la jee, feŋ te ke la ali la. Summa tabqu, ali be tu la jee. Bari a maŋ wo safee de. Bari muŋ ne ye a tinna a maŋ a safee? Kaatu doolu ka ke dindiŋo ti, i ka faa wo le to. Doolu ka tambi dindiŋyaa ti, i ka ke fondinkee ti. Doolu ka tambi fondinkeeyaa ti, i ka taa keebaayaa ti. A ko summa, wo koolaa, tartibu rutabi, a ko li tablughu, ɲiŋ kamma la ali te futa. Laamoo keta muŋ ti? Lamul aqiba wa sayrura. Ɲiŋ kamma la ali te futa ka taa muŋ to? Ashuddakum, ali la bambaŋo waatoo la, sanji 21. Wo le ye a tinna Yusuf a ko ɲaadii, falamma balagha ashuddahu, a maŋ a fo wastawa. Bari Musa a ko ɲaadii, falamma balagha ashuddahu wastawa. Musa be sanji 31, ɲiŋ diŋo be sanji jelu? Sanji 21. Niŋ i ye a je ko Musa be sanji 31, muŋ ne ye a saabu? Musa ye sanji jelu le ke Madiyen? Sanji 10, niŋ i ye a ke 31 kaŋ, wo mu jelu le ti? 41 murunta naŋ Madiyen, Misira kaŋ. Qur'aanoo doroŋ ne mu kitaaboo ti. Nata. A ko n ye ko li tablughu ashuddakum, ali ye futa ali la kamaloo la ka kamali. A ko summa, wo koolaa, bari a ko ashuddakum, fondinkee jaatoo ka beŋ, a ka bambaŋ, bari a hakiloo jamaa jamaa buka kamali. Wo le ye a tinna hadamadiŋo bala jaatoo a moyi de, n na ɲiŋ fo le kunuŋ ko, hadamadiŋo niŋ a be a baa konoo kono, niŋ a bala jaatoo ka kafu, a be a baa konoo teyi la. Bari a faŋo konoo le ka kafu, a banta ka tu a ɲaama. Niŋ a funtita, a banta ka kafu a kono to ka tu a ɲaama. Wo loŋ fo ali ye ɲiŋ kumoo moyi le baŋ? Hani i maŋ a moyi, ma tu naa seŋ kaŋ. Niŋ a be a baa kono, niŋ hadamadiŋo faŋo baloo ka kafu banta la, a baa konoo te a dulu la, a be a baa konoo teyi la, kaatu a faŋo be kafu la banta la. Niŋ i be balumoo fee kaŋ, a ka fanu ɲiŋ banta la. Kodi? Niŋ a meeta a be teyi la le. Woto niŋ hadamadiŋo baloo ka kafu a baa konoo kono, a baa konoo be teyi la le. Bari a baloo ka loo le, a buka kafu. Bari a baloo kono, a jusoolu niŋ a nuwoolu, wolu ka tu kafu kaŋ. Niŋ a bota a baa kono, a nuwoo niŋ a jusoolu ka loo, wolu maŋ tara kafu kaŋ. Bari muŋ ne ka kafu saayiŋ? A bala jaatoo le ka kafu, ka bo dindiŋyaa ka taa fo keebaa. Ali ye a moyi, ali naata. Ɲiŋ kitaaboo ti, a ye kuwo baŋ ne doroŋ. A ko n ye ko, summa, wo koolaa, li takunu, ɲiŋ kamma la, li tasiru, ali si labaŋ ka ke muŋ ti, shuyukhan, keebaa kotoolu ti. Niŋ i ko ash-shaykhu wal kabir. Yusuf faŋo la moolu le, wala Musa ye wo le fo, inna lahu aban shaykhan kabira. Niŋ i ko shaykhan, wo loŋ keebaa kotoo ti, kabiran, moo buuɲaariŋ baa, a be moolu meŋ kono, a la kuwo niŋ a warata. Woto niŋ i ko shuyukhan, shakha yashikhu shaykhan wa shaykhukhatan wa shaykhan. A bee mu a la masdar. Niŋ i ko sheikh, a kota miŋ ne bala, sheikoo kotoo bula miŋ ne, wo loŋ muŋ ti? Shakha, a maarii taata le, a fatiyaata le, fo labaŋo a tambita fondinkeeyaa, fo labaŋo tiikoyoo bota a bala. Wo le ye a tinna biriŋ na sheikhuyaa tiɲaa Gambia, sheikhuyaa tiɲaata muŋ to le? Biriŋ moolu bee ka ɲoŋ kili sheikoo, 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 tiɲaaroo keta. A ka munta ko biriŋ faa diŋolu, ntolu bee diŋolu ka n kili dad, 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 wo le problemoo la. Niŋ diŋo ka a fo dad, wala i la moo doo ka a fo i ye ko uncle, doo ka a fo i ye ko boy, a buka taa noo, parce que wolu maŋ ke ite la culture ti, i la cosaanoo ti, i hakiloo kono. So niŋ miŋ ka a fo, a buka a kuliyandi, baawo a la kaŋo teŋ. I maŋ a je, niŋ i ka a fo uncle, moolu buka wo buuɲaa koteŋ. Bari wo tumoo niŋ i ko m bariŋ, a kuliyaata le, kaatu a bota i faŋo le kono. Niŋ noo maŋ a fo, nata kodi. Ntolu bee diŋolu ka a fo ɲiŋ ne dad. A ko n ye ko li takunu, ɲiŋ kamma la ali si labaŋ ka ke shuyukhan, keebaa kotoolu ti. A maŋ ke ko by force moo wo moo wuluuta i be ke la shuyukhoo ti le de. Bari a ka n na daaɲaa la taaɲaa le fo n ye miŋ kawakuyaata. Wo lom i ye bo dindiŋo to. Wo lom muŋ ti i ye bo bankoo bala Adama, i ye naa ke nutfa ti, i ye naa ke muŋ ti mani, i ye naa ke dindiŋo ti, i ye naa ke fondinkee ti, i ye naa ke keebaa kotoo ti. A juubee a ka darajoo miŋ fo i ye, a ka daliiloo le dandi hakiloo koto, ite hadamadiŋo puru i ye i faŋo soosoo, feŋo miŋ ka n ke teŋ ka n samba nte duŋ, n na dindiŋyaa m buka a baayi noo fo n si ke fondinkee ti. Fondinkeeyaa m buka a baayi noo fo n si ke keebaa ti. Woto feŋo miŋ ka i samba wo le semboo warata i ti, kaatu i buka i faŋo murundi noo koo. Woto i si a loŋ ko feŋ ne be n control kaŋ. Ko feŋo miŋ be i control kaŋ, woto wo lom Ala ti subhanahu wa ta'ala. A ka daliiloo dii i faŋo la puru i ye saŋ ko, i meedaa kenseŋ ke feŋ ne ye i dedaa. Kaatu feŋ ne ka i samba teŋ damaŋ damaŋ fo keebaa kotoyaa. Koni? Bari sooma niŋ Ala ye a kenseŋ, muŋ ne ye a tinna n ka kotoo, n te wo fanaŋ fo kaatu waatoo ti. Wo fanaŋ kawakuyaata. Muŋ ne ye a tinna n ka kotoo? Wo fanaŋ mu koni kawakuu baa le ti de. Fo nte. Kaatu niŋ daliilindiŋo meŋ bi jee, muŋ ne ye a tinna i ka kotoo? Muŋ ne ye a tinna i ɲiŋo ka joloŋ? Wo buka faliŋ noo. I faŋ ɲininkaa wo. Ɲiŋo ka joloŋ, a buka faliŋ, bari niŋ i be dindiŋ, a ka joloŋ, a ka faliŋ, i faŋo ɲininkaa wo la. Niŋ ɲiŋ moo miŋ bee be duniyaa, moo ti jee miŋ ɲiŋ dimoo ka joŋo kolonta. Billahi, muŋ ne domoroo se moolu sii baŋ? Ɲiŋ duniyaa moo bee ɲiŋo maŋ, moo ɲiŋ te, moo bee ɲiŋo. Bee ɲiŋo maŋ koloŋ, ɲiŋo be correct le. Wo dammaa daliilindiŋ, domoroo se moolu sii baŋ? وقدر فيها أقواتها سواء للسائلين. Wo dammaa i faŋ ɲininkaa, muŋ ne ye a tinna ɲiŋo ka kotoo, a ka joloŋ, a buka faliŋ? Fo niŋ i ye a posé, posé duŋ, imma i ye a wutu wa imma i ye a tu jee. Duŋ posé fanaŋ maŋ koyi nee la, niŋ i baloo maŋ soŋ a la sooma, a ka kansa le ke i daa. Ko sa Musa kono, Ala ko ko, وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Haa, wo le wo ɲiŋ taa yaa, wo le mu ite la harijee ti. Kaatu, i ye a loŋ i ka kuruu munko. Muŋ ne i buka kuruu munko booti baŋ? I buka monoo dii la niŋ cuuroo. Moo te i daa. Wo le mu ite fanaŋ la. N naata ko de. A ko n ye ko, ومنكم, bari doolu be ali kono. من يتوفى, i ka miŋ na waatoo baŋ muŋ tuma, من قبل, janniŋ a be futa la keebaayaa to. Allahu akbar. Ɲiŋ kamma la i kana a miira ko moo doolu ka miŋ fo ka a fo ko, moo maŋ ɲaŋ na faa la, ɲanta baluu la le fo a ye keebaayaa. Hani, a ko i ye ko, ومنكم من بعدكم, doo be ali kono من miŋ ye a loŋ ko ismul mawsuuloo loŋ, a la lafzoo mu mufradoo le ti, a la maanaa mu jam'oo le ti, والمثنى والمذكر. A ko يتوفى, i ka miŋ na waatoo baŋ, التوفية، بمعنى اكتمال الوقت المجروب للشخص. A ko i ye ko من قبل انقطاع الإضافة, a maŋ a fo i ye من قبل. A kotoo mu muŋ ne ti, من قبل البلوغ إلى شيخوخة. Janniŋ i be futa la keebaa kotoo. Bari biriŋ a ye wo wutu jee doroŋ a keta من قبل. A ko n ye ko fanaŋ, muŋ ne ye a tinna a ko doolu bi jee minnu be faa la janniŋ keebaayaa. Bari a ko i ye ko fanaŋ ولتبلغوا, ɲiŋ kamma la ali se futa ka taa minnu maŋ faa dindiŋ ma, i maŋ faa fondinke ma, ولتبلغوا, ɲiŋ kamma la ali se futa أجلا, waatoo la miŋ ye a loŋ ko i ye a kosi, مسمى معلوما, miŋ be londiŋ لدى الله, Ala yaa, a dammaa le ka a waatoo loŋ. Biriŋ a ko أجلا, Araabu kaŋo to الأجل, wo loŋ الوقت المحدد المخصص للكائن. Wo loŋ miŋ be kosiriŋ, a be londiŋ, a be sumandiŋ, a be kerekereriŋ daafeŋo ye a ɲanta daŋ na waatoo miŋ na, a ko i ye ko مسمى, miŋ be londiŋ, معلوما عند الله, i ye a too kili, a too mu muŋ ne ti. Qur'aanoo ye feŋ wo feŋ fo i ye, a ye a too fo i ye le. Biriŋ a ko i ye ko مسمى, a keta siiha jumaa ti, صيغة اسم المفعول. Woto a dulaa waatoo too mu muŋ ne ti, يوم القيامة. يوم القيامة, moo maŋ a waatoo loŋ, bari a ye a too fo i ye. Bari biriŋ a ko i ye ko أجلا مسمى, ite la faaluŋo muŋ ne, ite ka a loŋ ne baŋ? I buka a loŋ, a ye a ke muŋ ti, أجلا, waatoo نكرة, مسمى, miŋ be too kiliriŋ, a be londiŋ عند الله, Ala dammaa. Bari a la fondintereyaa kamma la, a buka hadamadiŋo jamfaa niŋ i bi taa, fo a se sababoo dii i la miŋ be i samba. Motoo ye a tati, a boyita loŋ, dimbaayaa teŋ, a saasaata loŋ, yitindiŋ ne ye a muta, high blood le ye a muta, diabetes le, fo n te sababoo fo. Ɲiŋ bee mu a la fondintereyaa. N naata koni. Fo na loŋ. A banta loŋ. A ko n ye ko la, wo i maŋ a je, n ka miŋ bee fo, niŋ i ye a je a ka i daariɲaa fo i ye. Puru i se i faŋ ɲininkaa, woto maadaama feŋo miŋ bee ka ɲiŋ fo n ye. Woto ye nte la kulloo loŋ ne. Woto feŋo le ye nte dedaa. Woto n ɲanta soŋ na wo feŋo la. A ko n ye ولعلكم. A ko doo be a to ɲiŋ feŋo miŋ bee naa dante ka bo bankoo fo saayaa waatoo. A ko ولعلكم, doo be a to الترجي. Atolu hadamadiŋolu, niŋ ali ye ali hakkiloo taamandi, a ko ta'qiluna, ali si ali faŋo hakkiloo taamandi. Wo lemu ali la semboo miŋ bi jee, ɲaakesoo, suufoolu miŋ ka kibaaroo naati, wo lemu ɲaakesoo niŋ nuŋo niŋ nawo niŋ buloo, ɲiŋ kamma la ali si a loŋ ko feŋ ne ye n sotondi, feŋ ne be n sambandi la, feŋ ne fanaŋ be n kontindi la. Woto i maŋ daa sudan, i ye n daa fo n ka doo ko, komo i be